Urhulumente uchitha izigidigidi zeerandi kwilinge lokulwa intsholongwane ye-corona. Kutshanje zithande ukuba sematheni izityholo zorhwaphilizo olwayamene nendlela ezikhutshwa ngayo iiTender ezijoliswe kwidabi lokulwa le ntsholongwane. Yiloo nto ke edale isimbonono kweli bambi besithi urhulumente makabe ngathi uyaqinisa kwimigaqo elawula ukukhutshwa kweTender. Saso sizathu ke esibangele ukuba umphathiswa wezezimali kweli umnumzana Tito Mboweni ahlabe ikhwelo epalamente ebutsheni bale veki ngelithi zonke iinkampani ezibhatalwa ngurhulumente ukuba zinikezele ngezixhobo zokuzikhusela mazipapashwe esidlangalaleni. Ukanti amaqela ezopolitiko asamkele esi siphakamiso. It's very important that we should get some transparency around these things, and so that South Africans can see that the pain that they had to go through was worth it. We have been saying as the economic freedom fighters that there must be closer monitoring of all the procurement that is associated with COVID-19 pandemic. The IFP further implores the Auditor General to perform special audits on all the PPE procurement and all the COVID-19 related expenditure. I feel that this is an important step towards ensuring that there's accountability and transparency about how the COVID-19 monies have been spent. We need to make an example so that people understand that we're serious as South Africans. We believe that this will go a long way in promoting accountability and transparency. We have also been deeply concerned about the allegations of corruption with these contracts. It can't be business as usual. We as the Congress of the People will put pressure on the minister to implement it with immediate effect. It can't be that thieves are stealing our money. Kusenjalo kwiphondo lasentshona koloni iqela le-DA selelipapashile ingxelo yalo emayelana nendlela eliyilandelayo xa likhupha iTender.